Zihlanganiselwa kilo makhiwo owubona inga uyazombeleza kulapho zenzeka khona izinto nanzi ezijujileko. In terms of deportation, how many foreign nationals have been deported? What are the highest countries? For example, you'd have Zimbabwe, Malawi, and Mozambique being the highest. Abongqongqotjhe abaqaleza ukuvikeleka kwelizwe bahlanganisa inhloko emhlanganweni wamsinyana ngendaba yemtshakalo yamaphandla kanamaphepha eSouth Africa pha. Please guys, go back home so that we start everything afresh and you will come back to our countries in a proper way. Ngomhla ka-30 bonke abokufika bayahamba siyenza imashi sonke South Africa. Ijima lokumatshela amaphandla nganamaphepha livuthwa ngamandla njengoba abekelwe ukufikela ekupheleni kwenyanga le bona abe angasekho ikhethwa pha. Recently, I went to Cape Town. It was mainly for 3 reasons. Number one, to attend the car show. Umsolo wawo kuthoma icaleni lokwetshiwa kwe$580,000 eplasini kaMengameli uCyril Ramaphosa iphalaphala utshele ikhotho bona mhla aya ebilabila khabe aya emcalisweni wenkoloyi ingasuki yokweba imali. Sikhulekile ekhaya ngithi bamhlanokya namhlanje siyephuka zindaba sibawani vula amasango singene ngikuthula nibongwe ku SABC1 ngiyalotshisa ngibone ngamkele. Ungqongqotjhe wezokuvikela nowezomthetho ukukhandela ubulelesi babambe umhlangano ohabekileko namhlanje eUnion Building ukuyokhulumisana ngemhlangano yeragako yokulisana namaphandla ngasisemthethweni eSouth Africa pha. Hlangana nokhunya bongqongqotjhe bathi umhlangano lo bahlose ngawo ukulisana nokuhloyana nokuninana ngokubutshaba kunye nokuhlathulula amahlelo kahulumende ekulisaneni nomraro wamaphandle anganamaphepha. Asinakena zombukile umasipalata weKuduleni ukhombela abatshakala bamatshela amaphandla nganamaphepha bona balandele umthetho inkhulu zwakalise ukuthonyeka ngokoniwa komthangalasisekelo nakutshakalako amakhulukhulu abatshakali bebatshakala eKuduleni ukuzwakalisa inlilo komthelelo mumbo ophezu komnotho welizwe abanye sebawonikele ukufikela mhla amalanga ama-30 kule nyanga woke amaphandla nganamaphepha bona abesekangasekho ikhethwa pha. Amaphoyisa omkhandlu wasekuruleni kanye nalawo ophiko lwakwaSAPSA bephuma enxazonke ezama ngayo yonke indlela ukunqanda noma ukulawula isimo njengoba abantu bebemasha namhlanje benikele ikamela amaphoyisa beyokhala kakhulu ngesibalo esiphezulu sabantu abalayiningizima Afrika ngokungemthetho okhulumela lomkhandlu wasekuruleni unxusela ababamashayo ukuthi bayeke ukucekela phansi impahla yombuso uma bemasha. We are quite disappointed by the actions taken by protesters on the R550 where a road was damaged intentionally. I think we should allow people to protest, but it must be done peacefully, and damage to public infrastructure just sets back the whole community. Abaholi bale mashi bathi umhlazinga ama-30 kulenyanga ezokwethwasa umnqamlajuqu ukuthi abantu abalayiningizima Afrika ngokungemthetho bashaya utshani baphele emehlweni uma kungenjalo izwe lizobheka phezulu. Ngomhla ka-30 bonke abokufika bayahamba siyenza imashi sonke South Africa sihlala phansi emgwaqeni akekho yoshayo kodwa sihlala phansi emgwaqeni ukuze uhulumeni azosiza ukuthi sithini ke. Please guys, go back home so that we start everything afresh and you will come back to our countries in a proper way, because right now as it is we are struggling and we can't run to your countries and ask your presidents to give us spaces. Abahambe labo ingathi government ingaba ne transport ebathatha ingalindi ukuthi baze balandwe. I-government yase-South Africa yenze ama-means yokuthi kuba ne-transport ethatha labantu. Laba bayafunga bayagomela ukuthi bazoqhubeka nokumasha kuze kuba abantu abalayiningizima Afrika ngokungemthetho babuyela emazweni abo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisekuruleni. Umsolo wawo kuthoma ecaleni lokwetshiwa kwe$580,000 eplasini kaMengameli uCyril Ramaphosa iphalaphala uEmmanuela David utshele ikhotho yesiphande semudimule ukuthi mhla aya ebilabila asuka eKapa ngomhlolanja wango-2020 khabe aya emcalisweni wenkoloyi ingasuki yokweba imali eplasini kaMengameli. Ufakazi obuyekeza imininingwana yomtato wathi batsho uDavid nguye ungqondongqondo okwetshiwa kwemali le begodi waya ebilabila ilanga
engakhishwanga ngaphambi kwelanga lokwetshwa kwemali nangelanga elilandelako. uDavid Nasolwanabo, uFloriana Ndilinasho noJoseph Ndilinasho bacalene namacala amathathu ngamunye amalungana nokugcekeza nokweba imali eplasini likaMengameli. Kanti uDavid ucalene necala elilingezelelweko lokhukuthisa imali, icaleli lithuliselwe kusasa. Umsolwa wokuthoma uEmmanuel David uthula ubufakazi kokuthoma solo kwathoma icaleli eminyakeni emibili edlulileko. uDavid utshela ikhotho ukuthi lokho nakaza kuyebilabila asuke eKapa khaba emqalisweni wenkoloyi. Kodwa nanya nanginjalo ufakazi ubuyekeza imininingwana yomtato wathi batsho uDavid khaba sebilabila ilanga ngaphambi kwelanga yokwetshiwa ngalo imali nangelanga elilandelako. uDavid uthi akhanga yebilabila kuyokweba imali ngombana khaba ngazi ukuthi kuthiwa batsho kunemali efihlwe lapho. Main reason for me to travel from Cape Town to come to Bilabila, it was three. The first one was the issue of car show for me to be there. The second one is that after this car show, I had to go home and greet my parents. And then the third one, it was that for me to help one of the person who's dealing with the car, for me to go and buy the car for him. Lukhotho nokuthi imali afaka ngayo ubukhazikhazi emazinyweni wayinikelwa umuntu asebenzisana naye uJohn Pedro ngemva kokumsiza ukuthenga ikoloyi. Kanti nodokotela wamazinyo okhulunyiswa lo wafakaza ukuthi uDavid wambhadela ngenkulungwane ezimakhulu250 wamaranda ukufaka ubukhazikhazi bamazinyo. Kanti uDavid wafaka nenithombe enkundleni zokuthindana zikadokotela wamazinyo lo. The reason was that John Pedro, as he's in business of as a car selling. So he came to me and then he wanted to know like where he can purchase a certain car. uDavid ungezelele ngokuthi imali athengela ngayo intombi yakhe ikoloyi ebiza isiqundu sesigidi samaranda nayo yavela kuye uJohn Pedro. Uthi wabulunga imali ngehlelo lokusisa imali leluno wayisebenzisela ukuthengela intombi yakhe indlu eKapa naye wazithengela indlu eHlaguni Tjingalanga. Kanti ngokuthoma solo lathoma icaleli likhanjelwe ezinhlangano eziphikisana noMengameli, iATM, iMK Party neEFF ezikhombela ukuthi uMengameli aziphendulele. Icaleli lithuliselwe ngelesibili kanti igcotha lomsolo liba ukuthi kubuyisa umtato kaDavid owathathelwa iphenyo ukusiza icaleni lakhe. Umsolwa ngobulelesi ngokuthindana nezepolitiki uBrown Mokgotsi uyokuhlwa amalanga amathathu ejele. Ikhotho kaMagistrata weJohannesburg elithuliselwe uLesine icala lakhe. Umbuso ufuna ukuqinisekisa ikheli lakhe eHlaguni Tjingalanga. Kanti kodwa umbuso umsolana ngokulinga ukufumbathisa ipolisa eliphenya icala. Ngombana ngokwenza njalo bese ababona ngabaleka nakufuze abuye ekhotho. uMokgotsi ucalene namacala amahlanu ekubalwa hlangana nelohobela umthetho. Uhulumende usebenzise ilanga lokugidinga eAfrika, iAfrica Day, ukubarwa ibumbano. Bewakhuthaza amaSewula Afrika ukuthi alandele umthetho welizweni. Emlayezweni wayo ngeAfrica Day, uhulumende uyalamukela igandelelo elilethwa kungasebenzi kwabantu nomtlhago, ocalela phasi indlela yokuphila emphakathini. Imphathimandla zibawa amaSewula Afrika ukuthi asebenzise iAfrica Day ukugidinga ubukhwari nokuthuthukisa ibumbano kuqiniswe nokusebenzisana. Kugidingwe ngemidumo namachata womvumo wobu-Afrika welizweneli. eThekwini igidinge ilangeli ngokuzikhakhazisa ngamasiko weAfrika. Nanyana kugidingwa ilangeli kodwana kusesenokurarana phakathi kwama-Afrika. Inqhema zabachagali zisola intshijilo ezikhona emphakathini zokungasebenzi kwabantu, ubelelesi kunye nensiza zomphakathi ezidisibezwako ngonobangela wamaphandle anganamaphepha wokuba selizweneli. Sizwe ezahlukahlukene siyayiqhayisa ngokuba ndawonye, siyiqhayisa ngokuthi celebrate ndawonye, singahupani, singenzani lutho, sihloniphane. We are brothers and sisters, by the way. We are born and bred in this country. Then therefore we need to be educating one another of the cultures and norms based on different countries. Nonyaka nje ukugidingwa kweAfrica Day kulandela ukuphehuka komguruguru edrobheneli lapha amakhulukhulu wamaphandle afune ukukhoseliswa ngenzathu zokubana bayathuselwa begodu bayaqothwa ukuthi babuyele emakhabo.
It's not that they don't want them here, they just want them to be here legally. If you are in Africa, you have to show your culture and everything and enjoy being united as Africa. Lokhu kufake igandelelo kwimphathimandla kwabangela nokuthi benza amahlelo wokuqinisekisa ukuthi ingakhani amaphandla khona la anamaphepha wokuba selizweni elinamkhanjani. Udingeka thina njengemphakathi ngoba phela eqinisweni thina isesibanikeza indawo zokuhlala ukuba masibona laba bangenakho ukuthi banama amaphepha okubalapha singabanikeza thina indawo zokuhlala ngoba ukuza kwabo bayazi ukuthi vele thina so thatha leyo mali encane sibanikeza indawo zokuhlala bese kukhala thina futhi sinenkinga yabantu abalapha bengenawo amaphepha. Nanyana ukugidingwa kwe-Africa Day kuhlose ukubumbanisa ama-Afrika kodwana intshijilo zomnotho emphakathini zenza ukuthi imphakathi isole amaphandle aselizweneli ngokungezelela obudisi obukhona. Ekhasini lethu le-Facebook siba umbono ngokugidingwa kwelanga le-Afrika nakuyalandela. Ngikuthanda ngokuba umAfrika ukuncika kakhulu emasikweni. UmAfrika uyancike uyawathanda kakhulu amasiko akafuna ukusuka entweni ongeyakhe. Ngikuthanda ngeSouth Africa ngithanda ukuthi eSouth Africa kunochapuluko. Into engithandayo kakhulu la eSouth Africa indlela abantu ababumbene ngayo ngendlela futhi isizwe samaNdebele sihlonipha ngosiko nenkambiso yosiko labo. Cha lokho kungibeka ezingeni phezulu ngiyakujabulela lokho kakhulu. Ngiyazikhakhazisa kuba ama-Afrika namkha umSouth Africa and ngathi sonke ama-Afrika singabambana sihloniphane nabanye bahloniphe imithetho yethu yalapha eSouth Africa. Silibanga umAfrika ndithanda isole ndiyazidla ngelizwe lethu ndiyazidla amasiko wakwethu wakwantu. Umbono ngeumbukeli SABC ayizokuthwasa umlando ukuziphendulela kombono umbukeli. Nasibuya entolo. Nana keep like working correctional service is dangerous because like work kama prison ward and my prison working mapantite yo. Kuba nje umqaliso ukusiza abafundi ngamabizelo ahlukahlukeneko ukuthi nabaya emazikweni wefundo ephakemeko bafike sebanelwazi bebazi ukuthi bafundela ukuba yini. Siyakwamukela mbukeli nawuqeda ukungena indaba sekhona lapha nasikuphundileko indaba ezi ziyatholakala ku YouTube, SABC Plus, TikTok, X na ku Facebook. Namba sikhambe. Amakhulukhulu abafundi abavela enkolweni ngokuhlukana kwazo bebabuthene eholweni yomphakathi eAlmastreef C kwaNdebele eMpumalanga lapho ihlangano engasebenzeli inzuzo isiyanceda Theyathusa beyibambe khona umqaliso wamabizelo wehlandla lesine. Abafundi ekhe bakhambela umqaliso lo eminyakeni edluleko bathi kukhulukhulu abakuzuzako emqalisweni lo bathi baphandlululwa ngemfundo namhlanje benza iziqu abazenzako ema-university nje kungelwazi ebalithola lapha. Indaba we-SABC uNontokozo Sikhosana noSokhemedi uKatla Kuphume bebalapho basihlanganisela ngakumbiko. Isitsho sithi ifundo sikhiya sangumuso. Kanti ihlangano engasebenzeli inzuzo isiyanceda Theyathusa yenza isiqiniseko ukuthi abafundi baka-matric abaphumbutha indlela nabaqeda imfundo zabo kodwana bazithola ngobuduze insetshenziswa eziqinisekisa ukuthi bayasifinyelela isikhiya sefundo esizobavulela amathuba wakusasa. Ihlangano le ibamba umqaliso wamabizelo lapha ama-university, ama-college nemphathiswa esivele emkhakheni ehlukahlukeneko bebatshengisa ngamabizelo namathuba khona emkhakheni ehlukahlukeneko. Abafundi ekhe bakhambela umqaliso lo eminyakeni edlulileko bathi ilwazi abalithola lapha libasize khulu ekutheni bathathe inqondo ezifaneleko lokho nabakhetha amabizelo emazikweni wefundo ephakemeko. I thought mawufuna ukwenza law you have to be a science student only to find out that you can still be a lawyer mawenza ama general studies. They've guided me and they given me much information. Kanti abafundi abakhambela umqaliso wamabizelo wanonyaka bathi bafunde nangamabizelo angakajayeleki. Nana keep like working correctional service is dangerous because like work kama prison ward and my prison working mapantite
yo nana ba ba tshwaretse go bolaya, so like when o tsena ka molo kra bona ba dangerous, so like antshara ba bolaya. Usihlalo wesiyanceda Riyathusha uSipho Masimula uthi nanyana ilwazi litholakala lula enkundleni zokuthindana esikhathini sanje, imiqaliso efana nale isaqhakatheke kakhulu ngombana akusiwo wonke umuntu okhona ukulifinyelela ilwazi lo. Indaba ye-internet ayisi-accessible to bonke abantu and siletha nabantu elukuthi bayabazi and baphumelele. Nakusesenjalo uMeya kaMasipalata we-Dr. J. Os Moroka uthi isifiso sabo ukuthi imiqaliso yamabizelo efana nale ifenyelele nakezinye indawo ngombana lokho kuzoqinisekisa ukusisa engomsweni lomphakathi. Continue to invest in our young people, because in doing so we are investing in the future of our municipality and our nation. Umqaliso lo ukhanjelwe ema-university nenithekele ezivela emkhakheni ehlukahlukeneko nabafundi abangaphezulu kwama-600. Bonke njalo bakhuluma ngalizwi linye ukuthi imiqaliso yamabizelo efana nale iqhakathekile ukusiza ekutheni abafundi bangazitholi bakhetha amabizelo azokubarara kusasa. Ngingunontokozo Sikhosana wendaba ze-SABC, ngikubekela ngiseholweni yomphakathi Almas Drift C eMpumalanga. Ngubanjwe imbizo yokuthoma yezokulima kumasipalata weThembisile eholweni eThemba Lethu eMpumalanga. Kilo mbizo kuvele ukuthi ilutsha likhuthalele ezokulima. Bakhombelana ukwandiswa kwensiza ezifana nenarha, itechnology nemali ekuthuthukiseni amahwebo wabo. Izakhamuzi zikhombele ukusebenzisana phakathi kwamakhosi nomasipalata ngendaba yenarha. Ukukhandela kudadana okubakhona endabeni yokunikelwa kwezenzelo ezifana namanzi enarheni ezabe banikelwe yona ukuthi bayisebenzise. Umkhakha wezokulima kumkhakha unganabandlululo othuthukisa begodu owenziwa ngewonke umuntu. Lokhu kubonakala embizweni yokuthoma yeThembisile njengombana kubabantu abatsha nabadala abafuna isizo likamasipala ekuthuthukiseni amabhizinisi abo. Umeya weThembisile uLisitshade Khale uthi abantu abanzima fanele bakhuthalele umkhakha lo. Sibone kukuhle ukuthi sicale ihlelo lokuvuselela ukulima general, ukuze abantu bakithi bathole ithuba lokwazi ukuziphilisa, abantu bakithi bathole ithuba lokudla ukudla okufresh, ukudla okunempilo. Inkangala Business Chamber isekela ukukhula kwamabhizinisi kumasipala lo ithi abalimi fanele basebenzise i-internet ukukhulisa amabhizinisi abo. Farming is not just ukutshala kuphela. There's also technologies of economy. The aim is to establish an agri-hub lana eThembisile where we actually empower young people to be able to be technicians with some solar installations as well as IoT, because kuyahambisana. Abalimi abaziwako kumasipala lo ebebakhambela imbizo le bathi kuqhakathekile bona ilutsha lizibandakanye umkhakheni lo. Into mina engiyibona namhlanje ayingijabulisi ngoba ngibona abantu okungebo sebangama seniors and kungabantu abangayazi mhlambe ne-technology lokuthi bangayiberegisa kanjani ukuthi bakwazi to empower themselves. So bese bawukhuthaza abantu abasha ukuthi ababe yingcenye ye-farming, ababe yingcenye ye-agriculture, abazibandakanye. Sathoma last year senze 17 students lokhana siharvestako sibafundisa ukuthi harvestwa njani nelokhana kutshalwako. So nje sizokuba neprogram yonyaka lapho sizobafundisa nge-theory ye-farming, nakuceda la sizobanikeza i-skills ne-practicals ukuthi nawutshalako utshala njani enhleke, la sizobafaka khona emasimini nenkomeni. Endabeni ze-SABC Philemon Sikhosana. Embizweni yokubonisana ngetuthuko nelakhelo phambili endaweni ezingaphasi kwamasipalata weThembisile eMpumalanga kuvele bona ukuchukululwa kwendawo zemakhaya zenziwe edolobha kufuze kujanyelwe ngibo bonke ababelani. Imbizo beyibanjelwe eKing Nyabela Building kwaMhlanga eMpumalanga. Le imbizo eqhakathekileke emphakathini kamasipalata lo. Indawo zalapha eziningi zisadosa nzima ngemthangalasekelo endlela, amanzi, amalerhe, ukuhlela kwemisebenzi hlangana nokhunye. Ngikho lokho kwenza umasipalata lo aphela abamba imbizo nababelani kufuna insombululo. Sizoba sibheka nendaba zemali ukuthi singafakelela kuphi imali ekhona u1.2 billion ukuze sibone ukuthi insiza zifika msinya emphakathini. Umasipalata weSingise eNkangala uthi usekela abomasipalata baseSinginesi ngama-project amanzi. I-aim yaleyo project which we consider esithatha
njenge-project ezohelebha abomasipala be-region bonke mhlambe nebe-province abaningi bakhona. Abaholi bendabuko bebahlangana nababelani. Namhlanje sokuhlanganisa inhloko ukuthi kule ntshijilo lezi umasipala nama-department la berekisana nawo uthatha liphi igadango lokuya phambili ukuthi akhone ukulungisela umphakathi wekhethu lo. Indaba yokubambisana kukamasipala nobukhosi ekutheni kuthuthukise isizwe esi kuba into ehle khulu kwamambala. Izakhamuzi ziphefumulile nazo. Okungiphatha kumbanyana ngokubana amanye ama-sectors awenzi izinto zawo ziphelele. Nini bakwalona bakwa Department of Public Works niyazi nonke naniphuma la ngomtshaka nawuphuma uthingale ngathi uyaholopa ngenkulu ngathi ukhama ngepera. Indlela lesiyipoteni last year nasi la kwaMhlanga sayireporta naku-sitting yelona ye Victor Khanye. Endabeni ze-SABC nginguComfort Masombuka ngikubikela ngise-Auckland Park eJohannesburg. Ngezimali iranda linzinzile nalinganiswa nezinye imali ezinkulu. Kesimbi yekhomba zikhona indaba zesizulu kanti kusasa ngesikhathi esifanako kezeSwati hlamba namehlo ngenithombe zobuhle bokugidingwa kwe-Africa Day. Kiukhobongile.